Шумбрачи вечкевикс оят, вечкевикс ялгат, течи минь ушодтано минек кортамонок эрзянь оршамопельтнеде. Ды минь течи вастовинек Раиса Степановна Кемайкина, Маризь Кемаль марто. Сон миненек мельспаросо ёвтни эрзянь викшневкстнэде, эрзянь панартнэде, эрзянь оршавкстнэде. Инескеть, Раиса Степановна, ёвтадо, мейстэ ашти эрзянь оршамотне? Васняяк эряви мейстэ ушодомс? Васняяк панарсто. Истяк чинь панар или алга панар тензэ мерильть, те эрьва чинь оршамо пель ульнесь тейтерь-аватнень туртов. Панарось викшневиль аволь пек сюпавсто, те и то сюпав, сюпавсто викшнезь. А тутейтнеть викшнезь кикскетне эрсить алга панаронть. Сон кувака, кочкарява палязо эрзянь моросо морави, кочкарява палязо кемгавтовонь руцязо. Мекс те штемень оршамопель? Руцясь те а чочневиця оршамопель, те ланга, ага. Те чистэ кандить эйсэнзэ кудо юткова, тосо важоди эйсэнзэ, пилесэ косо, кудо ютко. Ломань юткс лисемстэ орштасы руцянть. Руцясь эрси нилева руця, котова руця, кавксова руця, кемгавтовонь руця. Те мезе истямось? Неть вана кикстнэ таргавкст мерить тенст. Зяро руцянть или панаронть лангсо таргавкстнэ, истямо и руцясь. Мерсынек вана панаронть, те панаронть лангсо ниле таргавкст, икельга кавто и удалга кавто, те нилева панар. Те руцясь, кемгавто ловсо руця, кемгавтонь руця, вант, кото таргавкст икеле, кото таргавкст удало. Кемгавтонь руцясь те сехте сюпав руця ульнесь. Покш викшневксэзэ ламо. Ульнесть, ульнесть ещё седеяк пек виевстэ, ещё седеяк пек келейстэ, сюпавсто викшнезь. Неть таргавкстнэ седе келейстэ викшнезь, алксось седе сюпавсто викшнезь, алксонтень мерить пелькс. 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 Неть меште пелькст, неть меште пелькст, те ожаки, те лавтомбря, те ожапе. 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 Весе неть пек сюпавсто викшневильть. Те зярдо тейтересь авась лисиль ломань юткс. Руцясь. А зяро таргавкста эрьва авась сонсь арси? Кодамо арси панаренть, весе нилева таргавкст. Ниле таргавкст ансяк теи. Котова, панар, котова. То есть бути шказо ули, сестэ Бути шказо ули, сестэ кемгавтови теи. Бути шказо ули. Ну, чарькодеви покшчинень, покшчинень анокстави викшневи сюпавсто, те кемгавтовсо. Кемгавтовонь руця и кемгавтовонь панар. Панаронть лангс оршави пулайсь. Вана сон не пулай. Лездак монень тонемандо, киртянь песэнзэ лезукра. Ну, минь тесэ истяк, кода символически. Те вана пулай. Пулай теми, эрзянь тейтерентень, авантень, кулдака мереви лисемс. Тейтерькась зярдо велявтыль тейтерекс, Ловкий касомодо, тейтерекс теевить, сонзэ лангс орштыльть пулай. Сон тейтерь. Сон уже может мирдень максом, сон могут мирдень максом, сон чачты. Пулай. И пулай. Кодамо сонзэ лезэзэ ульнесь? Лезэзэ. Мезень кис вана те пельксэсь? Тейтеряванть те тарказо, те сакральной тарка, салавань тарка. Тесэ весе тейтерявань органтнэ. Удалдо эйкакшонь чачтома органтнэ. Те салавань тарка. Весе улест вельтязь. Будь мересынек лоно, материнское лоно, вот те элесь, элесь. Не, не, нурькинька, те стилизованный пулаесь. А алкуксынь пулалань пулайтне ульнесть карксамосто куманжавиц. Те таркась весе вельтязь. Кизнаяк, кизнаяк, псичинияк, те авась, те пулайсэнть А зярдо а кайсисэ, мекс на тей ансяк людям икеле а мереви ютамс, мереви ютамс тензэ пулайтеме. А атявтынь икельга, а мирдень леля ялакс икельга, уш паз илязо мере ломань цёра икельга. Пулайтеме ковгак те ловось сон покоршта. Ну, кода мерсинь, штапо, штапо. Вот. И, и те и лембе максы, ну, а кизна чарькодеви пси. Ну, а ёнкиль нуймашка, пешксесэ эрзянь ава, псись юха мереват 30 ламо градустнэ, и нуи, и ведесь мери-бутрась мирезесь чудездано, и пулаентькак аясак, ряси кумасонть шабрань цёрат. Ломань цёра и пильге пулаентькак аясак. Истя. Но мейсэ мейсэ сонзэ парозо, теяцяк мазычи, даволецяк лембе кизэнень, но пулаесь ульнесь стака. Кона-кона покшчинь пулайтне истя эрьва мейсэ мазылгавтозельть. Сынь истят ульнесть стакат, малав кемготово килот сталмозо ульнесть. И сестэ весе путешественниктне, кие эрзятнень кельге якасть, вана вейкеяк эрзянь ава натой сырестэ эзь ульне гизря копоре. Весе видеть рунгост ульнесть. Вейкеяк сутула гизря копоре арасель. Пулаись лездыль кирдемс рунгонть. И весе эрзянь аватне пек виде, виде мазы рунгот ульнесть. Вот, сюкпря те, Тимакис. Пулаенть ланга, телефононтень, готови и То есть, да, то есть мон ламоксть неинь, что она икельгапатясь, икельгапатясь пулаенть ланга эрявсь. Путови сон пулай, косо пархить пулай алга, да, косо путыть пулай ланга. А кода видестэ? Сон кинь кода тонадовсь, истя и моли. Правда, не панамекев, сон тесэ а кирди. Ломантне кить ванныть, чарькудьсызь. Но мон чарькодян истя. Вадря зярдо ваны кельгопатясь, а ланганзо ваны пулаесь. Мазый. Мазый. И сон тесэ Тесэ рунго арась, а зярдо рунго лангс орштави, сон те таркась икельгапатясь карми ломо. Тесэ ансяк марят весе весе вельтявсь. А сон карми пула исяця кланети ючкас ары. А те Вот икельгапатясь Степановна, панарось тесто кепедеви верев? Аламнеде кепедеви, седе шожда якамс улезэ. Ну, важодема шкасто, косо пиресэ, паксясо, косо кепедилизе, мекс панарось кувака, и эскельдямс а максы, и рудаскадыль, кепсилизь. Но зярдо лисить покшчисто лома юткс, кочкарева. И эрзянь тейтертне-аватне вечкильть рунгось невтезь улезэ. Талиязо чолинька карксамозо, а удалксось келей. А вот истямо вана рунго мазый улезэ. А вот, Варвара Степановна, мон маринь, что минек покштятне, бабатненень сынст идеалост ульнесь вот килей. А шо килей? Эрзянь, да, эрзянь тейтерь-авась, чувтотне истя явовильть. Моросо истя муравели. Эрзянь цёратне якстере пичеть, пичесь видей сэрей цёратне. Эрзянь атятне рацяня тумот. Виев, сие, рацяня виев тумо. Эрзянь аватне, тейтерь-аватне, ашо од килейть. Сон алкукс эрзянь оршамось. Те сестэ молиця чарькодинь, те мог тарксеть ваны тесто. Ну, чуднень потмо тенень мерить, А сестэ эрзятнень ванысят потмот арасель, да? Кона-кона буетнесэ ульнесть потмот. Но мон таго мерян, те важодема шкасто панар селязо пацькаво алга и кепедилизь и эскельдямс селязо меша. А зярдо лисильть лома юткс, покш чистэ сынь фигураст невтильть. Вот. Те, те, пек интересно. Тесэ пек ламо эрькть оршавтовильть. Эрьктне ульнесь обязательно. Эрьва кода. Те кинь кодамо сюпавчизэ семиясонть ульнесь, ков седе сюпав, тов седе сюпав оршамось. А косо сынь эрьктнень саинь? Эрьктнень микшнильть, рамсильть. Кона-кона мазыйкатнень аватне сынсь теильть кшнистэ-мейстэ, сынсь натой кузнецень таркас сынсь теильть. Ну, то есть, будь те сланы эрькть авась или си эрьктеме, те лисни, что сонзэ мештезэ того штапу. Истя? Калмамо таркав, поминкав, калмамо таркав мазыйката оршнильть. Те эзь эряво. А покшчив, кишнема-морсема кужов, тов пек ламо оршить мазыйкат. Тейтертне, ёдаватне. Сыяватне чарькодевстят мазыйкат уже арасельть. Сыявантень сыя мезекс. А од тейтерентень, од авинентень, од дивантень. Пек ладить и пек ламо оршить. Вана невтеви фотографиятнень ваннан, конат 20-це пингень ушодксто, 9-це пингень прядовомсто тосо вана пешксе мештест, эрзяватнень пешксе. Ков седе ламо эрьгензэ, тов седеяк вадря, тов седеяк мазый. Мейле эрзянь тейтерень ды авань оршамопелесь явови прясюлмавкссо, пряспутомасо. Эрзянь тейтертне кандыльть вана истямо эли прясуре, а кона-кона буетнесэ мерильть тензэ пацяконя. Те вана сюлмави истя вана конява. Кизна кандыльть пацявтомо эйсэнзэ, а сёксня, тельня Ланганзо сюлмиль паця. Секс мериль паця коня. Паця коня. Тосо викшневкст улить или арась? Вот тесэ викшневкст Тесэ човалясо. Човалясо суре плаштят, кинь мезе кодамо сюпавчизэ, кинь мезе улесь. Ага. Кона буетнесэ мериль тензэ прясуре, а кона буетнесэ паця коня. Ну, те вейке ды теке. Мерсынек, путсынек вана тезэнтень. И свал ульнесь кушак. Кушак или каркс. Кушак или каркс. Кушак истя Кушак из тюркань валось, а эрзятнень каркс. Истя вана сон. Каркс ульнесь келей. Келей, келей и кувака. Келей и кувака. Минь сонзэ вана истя. А кодамо тюсозо сон свал ульнесь якстере? Кона буетнесэ пиже. Пиже. Кона буетнесэ пиже, кона буетнесэ якстере. Кочкурбуесэ мерсынек сынст ульнесь пиже. Седнеге кепедсынек и сюлмасынек. Мон кирдян, а тон сюлмак. Угу. Все. Угу. Истя кезэнь истя никстасынек калдо И порядок карми кирдевеме. Ну, чарькодьсызь ломантне истякак. И сонзэ обязательно вот истя эрявить седи Истя тей. А те мезекс истя? Истя мазыловсь. А, истя эрявсь истя сюлмамс. Каркстнэ ульнесть викшневкс. Эрьва кодамо мазылькасо мазылгавтозельть. Те монь уш аволь мазый. Те уш те мазый. Аволь мазый, те истяк чинь, аволь мазый. А зярдо лиси лома юткс, тейтересь или авинесь, Оршти, орши лангозонзо, Тень те вана лангс, оршти, оршти вана тень. Тень лемезэ руця. Кона буетнесэ пулаинть кандилить руця алга, а кона-кона буетнесэ руця ланга. Мерсинь минек буесэ, то оршави. Руцясь карксави. Карксамосонть. Карксамось, карксось сестэ саи лангс. Обязательно карксазь. Мине ортана ней кой-кить ванса, сцена лангса клещить мень якстере хламида лангсост явно каркса. Эрзяватне зярдо кистя якильть. То есть а виде. А виде каркс. Эрзявась свал вечкиль, тия улезэ каркс, рунгось карксамось тешкстазь улезэ. Да. Свал каркс. Паро. Прядынек. Да. Тень прядынек. Ага, не седе тов мольтяно? Мольтяно седе тов. Тело меринек вот тейтерень прясуре. Ага. Тейтерень прясуре. Зярдо тейтеренть чиясызь, мирдене лиси, сонзэ пряс путы панго, авань панго. Авань пангонть минь.